Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Me Zezi kontan zot. Leper kontan zot. Lesintespri. Toulezour, kan zot pe parl an lang, kan mo pe kondir depi kot mwa 1 er tan, mo pe vini, mo parl an lang, mo dir Papa toule 10 minit. Mo dir Papa Leternel, gid mwa. Zot kone Leper, Labib dir twa. Labib dir twa, Bondie inn fini tras enn semin. Savedir depi to nesans, amen, depi to nesans ziska to dernie zour, Bondie inn fini tras to semin drwat. Apre, Labib dir twa koumsa, to bizin priye an tou tan. Savedir sak minit, sak segonn, mem kan to pe dormi, to pou pans to Bondie si to res dan lapriyer. Amen. Me si zot pe get bann pornografi, kan zot dormi, zot pou pans porn. Zot konpran? Me kan zot priye Bondie, kan zot dormi, Bondie pou revel zot de soz. Zot pe konpran? Alor, li koumsa. Savedir kan zot priye an tou tan, Bondie, li gid twa ver sa semin la. Li gid twa ver sa semin la, ziska to dernie zour. Me si dan bann lane, zot inn disperse, zot swiv kamarad, zot swiv lafami, a se moman la, li pou tarde pou zot resi akonpli sa mision la. Zot pe konpran? Ena enn semin drwat ki Bondie inn trase pou zot. E atraver lapriyer toulezour, nou al ver sa semin la. La, Die dir twa, eski to pou al drwat, gos ou la? Bondie montre twa. Kelkefwa, lediab, li vini, li fer enn bann zafer, li avoy twa dan enn konfizion total. Amen. Li avoy twa, ena bann dimoun, Bondie inn avoy enn kikenn pou zot marye, enn lexanp. Me zot ki'nn arive, zot inn al, enn lot dimoun inn vinn dan zot lavi at the same time. Seki arive, dimoun la, li pa konsilte Bondie, li marye ek dimoun ki pa pou li la. Zot pe konpran? Lerla zot gagn bann divors, zot gagn bann latak. Savedir sa dimoun ki Bondie inn avoye. Sa se enn lexanp ki mo pe donn zot, kouma pou priye. Savedir si zot marye, ena dimoun marye trwa, kat fwa, hein? Dimoun la pa pou zot. Parski kan zot marye, zot pa'nn dir, "Papa, eski sa dimoun la pou mwa?" Ti ena enn garson ti interese ar mwa, mo dir zot fran. Letan mo'nn met sa lor Bondie, mo dir, "Papa, wi, li enn bon garson, me eski li pou mwa?" Plizier fwa, bann dimoun la ale, landime zot ale. Ki dir Die pe avans bann zafer dan zot lavi. Amen. Li pa zis sa, pli boukou dimoun, bann zafer relasion. Li aplik zot lor bann later, lakaz ki zot pou aste. "Papa, mo kontan sa lakaz la. Eski mo bizin aste?" Zot pou sagrin kan Bondie pou dir twa, "Non, non, non, pa aste sa. Non, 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 pa fer sa. Non, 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 sa kamarad la bizin ale. Lot kamarad bizin ale." Mo ti ena enn kamarad, enn tifi, pandan Form 5, depi HSC, 3 an nou kamarad. Enn ti mama, li'nn marye, li'nn ale. Mo pa konpran. Mo dir, "Bondie, otan nou kamarad, kan li'nn marye, li'nn ale. Fer 8 an, li pa koz ar mwa. Mo pa kone ki fer." Sa se bann dimoun ki avanse dan zot lavi, zot konpran? Kelkefwa, Bondie, li fer, Bondie, li avans enn bann dimoun ki koz deryer to ledo, to pa pou kone. To pou dir, "Papa, be mo kontan dimoun la, li enn bon ser, li enn bon frer, li enn bon garson, li par isi." Me selman, Bondie, li kone ki sa dimoun la pe fer deryer to ledo. Me si to pa res dan laprezans de Die, sa bann dimoun la, Satan pou servi sa bann dimoun la pou kominike anver twa. Zot trouv bann dimoun ki la dan ladrog, zot gagn enn bann dimoun dan zot lantouraz ki amenn zot dan sa lanvironnman la. Apre zot detrir zot. Mo ti bizin amenn enn kouzin zordi. Kouzin la, mo'nn fer letour, mo'nn al rod li. Li pe sove, li pa le vinn legliz. Pourtan, yer li ti pou vinn legliz, sa mem koup mo difil kouran la. Dan tou sa bann difil la, li koup zis mo difil. Aster la, mo'nn fer letour, akoz sa mo'nn vinn inpe tar, li pa'nn vini. Finalman, nou pou priye pou li zordi. Ki vedir ki lediab, li pou anpes bann dimoun vinn dan so prezans. Zordi, mo koz avek zot personelman. Mwa, mo koz avek zot personelman. Ninport ki kiksoz zot ena dan dimans pou fer, ki o nivo ninport ki zafer, zot kikenn inn sorti, mo tant inn sorti Laswis inn vini. Komie kout inn invit mwa dan kanpman, mo pa'nn al ditou, mo'nn vinn legliz. Apar dimans kan mo papa ti mor la. Lerla, semenn siklonn mo'nn vini, hein? Mo'nn vini, hein? Ninport, fer enn commitment zordi. Mem si ser Ragini pa pe vini, ser, mama Ragini, ou bizin vini. Ser, ou bizin vini, mo ti telefonn ou yer, mo pa'nn resi gagn ou. Mo telefonn inpe ver 9 er, mo pa'nn gagn ou, mo krwar ou'nn al dormi. Toule dimans, pran enn commitment. To zenn, to ena 16 an, to ena 40 an, to ena 50 an. Ninport ki ena dan dimans, cancel sa, vinn zot legliz. Mo pa pou vini, mwa. Mo vinn dan laprezans de Die. Legliz la, li bizin pa res, kouma dir, vid. Zot bizin vini. Ki enn siklonn, mo konpran, ena dimoun pena transpor, se enn lot zafer. Ki ena enn maryaz, maryaz la pa pli inportan ki laprezans de Die, apar si to tifi pe marye, to garson pe marye. Zot pe konpran? Me si enn kouzin, enn kouzinn, lot, lot pe marye, kisa pli inportan ki Leternel? Lemond pre pou tir a so fin. Lemond pre pou fini. Kretien pre pou ale, me si zot fer kouma zot koumsa, pa vini kan zot anvi, pa vini, zot konpran? Mo pa pe akiz personn la, mo pe fer koumsa ek mo lame pou dir zot, si sez la res vid koumsa, zot pe konpran? Me nou pa pou et anleve, malerezman. Nou pa pou et anleve. E zot kone kan nou pa pou et anleve, nou pou pas par bann kiksoz vreman atros. Si to pa et anleve, deziem anlevman, pou ena dimoun pou vinn Lakris boukou. Me sa bann antikris la pou tourmant zot. Parey kouma disip Zezi ti pe mor, kouma koup zot latet koumsa, pou ena bann kretien. Amen. Kot nou ete la, nou dan lebi mem la. Enn sel segonn nou bat lizie, nou pa kone kouma pou arive. Seki nou bizin dir, Papa, avan nou priye pou lezot, hein? Mwa, mo fer ayer. Mo dir, Papa, pardonn mwa mo pese. Mo konfese, la kot mo'nn fer pa bon, la kot mo'nn fer kiksoz ki pa bizin, mo dir, Papa, pardonn mwa. Parski mwa enn imin mwa osi. Mo komet bann zafer. Mo fer enn ti koler kelkefwa par bann dimoun ki pa fer zot travay bien, par bann dimoun ki pa konn koze. Me sa koler la bizin pa la. Amen. Li tre inportan ki zot al konfese zordi. Zordi zot devwar, 30 minit, azenouy zot, Papa, pardonn mwa. Mo konfese, dir enn par enn ki zot inn fer ki pa bon. Par exanp, zot inn sorti ek enn dimoun marye. Enn lexanp. Papa, mo konfese, mo'nn sorti ek sa dimoun marye la. Mo demann pardon e mo demande ki mo pa refer li ankor. Zot konpran, se enn lexanp. Se inpe bann zafer ki dimoun fer. Bann dimoun ki get lapornografi. Papa, mo konfese, mo'nn get lapornografi. Mo koz bann dimoun ki fer porn, ki mastirbe, tousala la. Li kont Bondie sa, hein? Mem to single, to pa marye 40 an, to pa gagn drwa mastirbe. Sa se Die ki'nn dir sa. Sa, li pa dan Labib, me nou pa gagn drwa fer li. Zot pe konpran? Nou pa gagn drwa mastirbe. Kifer, kan enn dimoun mastirbe, li pans bann dimoun ki pa pou li. To bizin ena relasion ke avek to misie, ou avek to madam. To pe konpran? Alor, fer koumadir enn dimoun kontan get lapornografi, li mastirbe. Papa, to pardonn mwa. Mo konfese, mo mastirbe, mo fer porn. Mo demann twa, mo repanti, e mo demann twa pardon, e mo demann twa ki mo pa refer sa. To kone ki zot pe fer la, kan zot fer sa? Tou sa bann demon la sorti, ale. Kouma zot konfese la, demon pa gagn drwa res dan zot lekor. Zot pe konpran? Bann demon asiz lor nou par bann aksion ki nou fer. Par exanp, enn de kout, lafwa dernie, mo ti gagn problem, enn kikenn dir mwa, to kone, vini nou al kot sa treter la, nou gete kifer sa dimoun la inn fer koumsa. Mo dir li non. Kan zot al kot treter, enn mari de enn lezion de demon vinn asiz lor zot. Ler zot koumans malad lerla, zot koumans gagn bann zafer lerla. Zot pe konpran? Bann treter, bann sorselri, Bondie dir koumsa, fode pa zot ena pitie pou zot. Kouma lepaster James dir. Tann li.